Ajo ne phen jela tha tha mo. Chot kalisi paralyze akeso. Ajo 24 ghonta. Phanda dei ho kardom lo. Lasi pini lethot teme isi prekjak abirta nangvanpi nangkok alamthe abang lapu helo. Ilitum alongri non majok abangphu non, majok aso ingjir non, keche kebe aso ingjir non, arta ave pen lason ma cheklemkledet ni, mek langno lo langno ba cheklemkledet nangji. Labang nening duklo, Karbi aphan pusita lason ma klemkledet nangji, bang akhei aphan pusita lason ma langropre-det nangji. Lasi pader depin pen a-video langphin non. Birta kelongpon ateng ke, arloso abang ke arta kejom anchot kalisi paralyze akeso kedokok ajok lam sitame ningje thok-o-elang pusi ahem atum pen nangthandun. Lapen ke bangso alam ke keklang rok ke Gun Bora pu abangphu sangti kiphur pen hem kachevang ahut arni kangsam baji 4 apor malom arlososo aphan ingnam angdeng tovar kedambom thekdunlong amat Gun Bora abang ingnam ajo pondetsi cholangrem bor-idet pusi kesung kepho ahem atum pen lam chepaklangpon. Lapen alangli atum pen Borpathar Police Station atum aphan sitame kachoro pajirlo atheke. Lasi hala alangli ko-an arta doma ave ma nanglitum hala video kelang pen mata theklongpo. Aphrangsi thumbnail logai lang ta nanglitum thekponlongpo. Lake ning duk meme, madu aso ingjir sita lason, madu aso ingjir aphan sita lason ma klempipedet nangji. Neli ahin pen kipudam abang ke lake ning duk memelo. Lason abang ke. Lasi non abang ke pirthe angkang kedodun ta arloso pimar atum ta kesung lahelo angthek ke. Yo, lasi ako damthu nang. Point number 2 along abang ke emethang alongri, emethang kedo alongle along pete emethang aputa along pulote emethang jongsi longle puta do te kaphere thai avelo lake emethang si chido thep nangpo lake keche kebe atum ta ba emethang ala ahem thekup along nangkedopi thip pulote labang ke sodak pen abang halatum aphan ingsaipon nangpo labang ke. To lasi pader depin pen video le lang. Iting dang jongsom lo, siarkli pon iting ke. Ni som siarkli po hem chiki phit po dak lo doi tan iting ke. Lake ako pen kaprek kaprek along ta dolang libu nangthan non itum ke lake nahok along tame. Netum hala longle phelang ra jo ne phen jela tha tha mo. Kopi hek klem hek klem lake nangtum ningreng ni se nangklem. Ta netum ke lake longle along ke lake netum ke chilem lele. Lasi iting hem kivek. Lasi nanglitum detail video ta theklonglo, point number 2 along video ta theklonglo. Labangsi keche kebe atum lason nangcheraikom abang ke hinu dakpo. Alanglitum a-desk ta dopo, alanglitum a-desk si pachedam nangji. Labang ako dak longle puta dopo abang ta, alanglitum amen do pulote labang ke ilitum me kipudun a-role ta ave. Labang ta ho. Labang ta. Yes ta longle puta ave pen ili longle puta along emethang amen kedo along abang jongjong si nangkedo pu abang lake sodak pen kangsai a-power dokok ilitum along. Lasi point number 3 along abang damthu nang. Point number 3 along abang ke kevangthuji abang ke hala alanglitum mek langno no langno kejapon asai ta ingtonte pin an. Laso aphuthak ta nanglitum aphan thihek pen a-video lang-ik tha. Siko jong 16, jong 17 hem langve. Online bhara ajo 24 ghonta duty en mole. Pu monit kithi pu roidun, pu monit kithi pu roidun. Mebe yang apor ave. Non kopi apor nangli kan. Lalo ahok. Hei, lahai ke. Lasi nanglitum halaso video ta thekponlonglo. Halaso asai ta abang ingtonte pulote labang sodak pen nangingsaiji pusi netum ahin pen nangpulo. Labang sodak pen ingsai nangji. Jongsi nanglitum choklem bom lang pote sodak pen aron pen ingsai nangkokpo lake. Ya. Lasi kejutsi along nanglitum pen nangkachethan ami abang ke longle phelang alam. Non malom muhur chudut nang ta ingtonte jatje lake longle phelang alam. Longle phelang alam Boro pen Arleng hadak ke Kramsa Model Village ladak laso along kedo atum aboro atum pen non malom suluk sodak ingtonte pin. Lasi kejutsi along video nanglitum lang-ik pon tha. বেছি দিগদাৰ কৰিলে না, বেছি দিগদাৰ কৰিলে একটা দিন নাথাকিবি তোমাৰ, সব জায়গা দি নিদিয়ে জেগা দেই। আপুনি জেগা নিজৰ মাটি আছে, ইফালে বাদ কৰক। আপুনি নিজে Video nanglitum aphan theklongpo, lasi dak kosonson ma asai nanglitumsi chiniponpo. Jo, labang ningduk meme. Labang ta kosonne kedothip ne mate longle puta kedotang ne mane chinedetlo labangsi. Jo. Lasi ilitum laso ata aron pensi pudam nangji, aron pensi chesong nangji, aron pensi plung nangji, aron pensi ingsamjin pensi dam nangji. Jo. Lasi nanglitum detail video ta neli nangpaklang ta thekpon longlaplo. Lasi kechokche ke neliphan diya pontha, lapen nangpakengpon bomnon. Neli un-an ke nanglitum aphan video kevan mesen mesenji aphansi bor-iponpo. Neli back screen la ave pusita mo nanglitum ahirjume pensi neli payment longlap te halaso adan abang back screen nangpo, mesen mesen nangvanpipo. Amatsi pini la-an than mesen neli lam tonkoklo.